Oke. Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami perjalanan ke Silangit. Dan jangan lupa ya guys, dukung terus wisata alam kita yang ada di Subulu Salam, khususnya di Silangit ya. Oke. Ya, di sini banyak tempat wisata ya, sekaligus mecok kalau bahasa kampungnya. Nombak ikan kalau bahasa Indonesianya ya. Oke, ini hasil mecok kita siang ini ya. Kita akan ekskursi nanti di wisata Silalangit. Oke, semuanya ikuti saya dan jangan lupa tekan tombol oke, like and subscribe. Ayo. Di sini karena air kurang tinggi, agak surut, perjalanan kita dengan jalan darat. Terus oke, selain berwisata ke Silangit, kita juga bisa bawa alat peralatan mancing atau tembak ikan. Oke, lagi apa bang? Oke. Oh, Wah, ini hasil tangkapan secara tradisional ya. ya. Kita tembak. Setelah sekian lama kita menunggu, akhirnya dapat lagi. Karena setelah tadi dapat ikan baung, kalau bahasa kaminya, bahasa kampungnya, ini ikan apa namanya? Kelubak. Kelubak. Oke. Oke, kembali dapat ya guys. Oke bro. Oke. Untuk yang kedua. Baik. Alhamdulillah, kita telah sampai ke tujuan. Ayo ikuti kami terus. Cuma inilah guys, jalannya agak sedikit ekstrim karena banyak kayu yang tumbang. Ya. Wah, ada penampakan guys, sorry ya, maaf ya. Ada penampakan. Oke. Welcome to Silalangit. Oke. Kita salah jalan. Baik, kita telah sampai ke tujuan ya. Ke Silangit. Ternyata airnya kurang melebar. Jadi tangga-tangganya kurang dapat ya. Wah, kasih ada. Kasih selatan. Bayar nih.
Tangan ko yang Boxing mo. Boxing. Mukhang may ganda. Ada kuning. Bayar